Good morning guys, kakagising ko lang. Ayan umaga na Good morning. Okay, gising ko lang guys. At eto guys, ang aking mga pusa at nanggugulo, naghahanap ng kalaro. Good morning everyone. Panoorin nyo kami guys kung paano kami tinetrain. Yan, ganito po yung daily routine ng mga yan. Yan, malungkot sila guys pag hindi mo sila lalaruin. Ayan guys. Please enjoy watching them guys. Thank you. Galing na! Ikaw naman na to. Oops! Galing na! Oops! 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 Huli ka. Ayan, huli na talaga niya. Sige, Popo. Jump, Popo! Galing naman niya. Sige. Galing na. Oops! Oops! Sige, jump! Pagod na? Pagod na yan? Alo, kapay na yan. Alo, galing na. Gigil yan, gigil. Oops, oops, oops. Gigil yan. Oops, ready na naman yan. Ready. Good job, baby. Good job. Oops, ang galing naman yan. Oops, sige, exercise. Sige. Yep. Pagod na. Ikaw naman, Nikki. Hindi pa yan. Ready lang yan. 1, 2, 3, 4. Oops, si Nikki. Ready na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jump, Nikki. Ganyan mga kaka-energetic yan, mga huningning namin. So, di ba guys? Gusto nyo yung ganyan, yung maglalaro. Nilalaro sila, ganyan. Ano na naman yan? Pinagtripan mo na naman yan. Start ko yan. Uy, lato. Ay, sinira mo na yan. Huwag mo sirahin yan. Galing ah. Ay. 1, 2, 3. Sige na to. Si Popo yung galing ni Popo eh. Sige Popo, galing naman talaga yan. Sige, jump. Oops. Oops. Pagod na yan sila to. Ay, si Popo. Sige, ikaw naman. Lalaki na nila, Si Nikki ang ano. Si Nikki ang payat. Marate kasi. Uli. Pagod na yan si Popo. Gigigil ako. Sige na. Sige. Oops, untog. Ang kambal na pusa. Nakakalbo yung ano yung ano. Kinalbo ni Loto si Popo. Jump na, bibis. Jump! Ayan. Galing nga, Sige. Akin yan. Lalaki na nila, Hindi na sila baby. Bigla silang lumaki. Lalaki na nila. Lalaki na nila. Kailan na sila baby. Sakto yung mukha mo, baby Takot. Dali. Sige. Masih Nikki. Galing Oops, galing Dali na. Tago natin yung paa ni Papa. Pangit. Kaya titot. Ay, galing Sige, talon. Hey, 1, 2, 3. Oops. Talon. Galing Oops, talon. Oops. Galing naman yan. Asa Nikki? Oops. Nikki, come on Nikki. Ano ba ba? Sakit tali. Oops. Galing na, come on. Huli ka. Galing na. Sabay tumba. Oops.
Niki, abot mo. Abot, Niki, abot. Niki! Ay, galing talaga ni Popo ah. Sige, Popo. Ay, galing naman yan. Pagod na si Loto. Oops, wala na.